Annem bana söylediklerini anlamam oğlum. Neden böyle söylüyorsun? Söyleme böyle. Müslümanları pek sevmem. İnsana karşı sevgiyi bu dine neden katıyorsun dedi. Ben de anneme, anneciğim sana bunları İslam'ın gerçek bir din olması nedeniyle anlatıyorum. Irak'ta savaş sürüyorsa bu kendiliğinden olmadı. Amerika'nın Irak'a girmesinin de rolü var. Bu olaylar İslam'ın kötü bir din olduğunu göstermez. Sonra onlar secde ediyorlar, dua ediyorlar dedim. Annem de bana onlar buna namaz diyorlar. Onlar kendi tanrılarına günde 5 kez ibadet ediyorlar dedi. Ben de anneme sen nerede günde 5 kez ibadet eden bir Hristiyan gördün diye sordum. Annem evet var, tapınaklarda, manastırlarda yaşayan insanlar var dedi. Ben ama çoğunluğu ne yapıyor? Onlar içki içiyorlar, sigara içiyorlar, kötü yaşam tarzı sürüyorlar. Moskova'daki papazlar sarhoş olarak kaza yapıyorlar. Onlara bakıp bizi Tanrı'ya nasıl çağırdıklarını kendi kendime soruyorum diye örneklerle anlattım. Annem düşüncelerinde beni korkutuyorsun oğlum, İslam'ı kabul mü etmek istiyorsun diye sordu. Ben de şu an sadece okuyorum, bir şey demiyorum. Sen de lütfen endişe etme dedim. Çünkü o zaman benim sözlerimden çok etkilendi. Annem, babam bir şey anlarsa seninle kavga eder dedi. Ben de anne lütfen bu konuyu kapatalım dedim. Bekir henüz Müslüman olmamıştı ama sigara ve içkinin kötü birer alışkanlık olduğunu biliyordu. İslam'ın bu kötü alışkanlıkları yasaklamış olması Bekir'i etkileyecekti. Bu konularda annesi ve büyükannesiyle konuştu. Artık o, İslam'a doğru yürüyen birisiydi. İspanya'da her akşam bira ve sigara içmek için yerler var. Onlarda adet böyle. Bir akşam onlarla beraber otururken yanımdan geçen Müslüman bir aile gördüm. Sonra burada bu insanlarla ne yaptığımı düşündüm. Düşününce anladım ki annem burada ve bana ihtiyacı var. O zaman beni böyle yerlere davet ettiklerinde buna itiraz edip gitmediğimizde daha iyi hissettiğimi anladım. Çünkü öyle yerlere gittiğimde içimi bir korku kaplıyordu. Annem benim bu durumum için dedi ki, umuyorum ki bu senin merakın için geçici bir heves ve sen zamanla bunu düşünmemeye başlayacaksın. Ben de ona dedim ki, anne ben şimdilik sadece okuyorum ve sonra karar vereceğim. Annemi ziyaret ettikten sonra bu yaz büyük anneme gittim. O benim gelişime çok sevindi ve sürekli Allah'a dua ettiğini söyledi ve dedi ki, sonunda geldin oğlum, ben de dua ediyordum. Ben büyük anneme, teşekkürler büyük anne, çünkü yolculuk biraz zor geçti. Uçaktayken türbülansa yakalandık, ben de biraz korktum dedim. Sonra büyük annemle konuşmaya başladık. Sohbet sırasında İsa'ya şükür sözlerini söyledi. Ben neden onu övüyoruz diye sordum. Büyük annem durup dururken neden böyle bir tepki verdiğimi sordu. Ben bütün övgü sadece Tanrı'ya olmalıdır. O tektir dedim. Büyük annem ne söylüyorsun oğlum dedi. Ben büyük anneme İslam hakkında ne bildiğini sordum. O televizyonda onların nasıl savaştığını gördüm dedi. Ben de tamam o zaman televizyonda bu konu hakkında hiçbir şey izlemeyeceksin dedim. O zamanlarda bende Halit Yasin konuşmaları vardı. Bunların aralarında İslam ve Hz. Muhammed hakkında aslında ne bildiğimiz gibi konuşmalar vardı. Büyük anneme ben sana İslam hakkında bilgi vereceğim dedim. O peki ama başka zaman tamam mı dedi. O her zaman hadi dua edelim diyordu. Nasıl dua ettiğini bilmiyordum ve aynı şekilde dua edip etmek istediğimi de bilmiyordum. Çünkü bu kitabı okurken Tanrı'ya ettiğimiz duanın doğru olmadığını anladım.
Aslında nasıl dua etmemiz gerektiği bize gösterilmiş. Biz de sadece böyle dua etmeliyiz gibi hiçbir fikrim yoktu. O zamanlarda 5 vakit namaz kılınması gerektiğini biliyordum. Fakat namaz nasıl kılınır bilmiyordum. Sadece bir keresinde görmüştüm. İşte o zaman büyük anneme İslam'ın özünü açıklamaya, İslam'ın kendisini anlatmaya başladım. Tek bir ilahın olduğunu ve Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem onun elçisi yani peygamberi olduğunu açıkladım. Müslüman olmanın gereklerinden ikincisi de namaz kılmaktır. Üçüncüsü zekat vermesidir. Dördüncüsü oruç tutmasıdır. Ve beşincisi de hacca gitmesidir. Büyük annem çok şaşırdı. Ve biz insanoğlu kendimizi hiçbir şeyle kısıtlamamalıyız diye itiraz etti. Oruç tutmanın psikolojik faydalarını anlatarak sağlık açısından çok önemli olduğunu söyledim. Halit Yasin'in konuşmaları Bekir'in sorularına cevap buluyordu. Bekir büyük annesiyle İslam'ı konuşuyordu. Ona İslam'ın güzel bir din olduğunu anlatıyordu. Bekir, Halit Yasin'in konuşmalarını büyük annesine dinletiyordu. Zaman zaman böyle konuşmaya devam ettiler. Bu sözlerime karşılık büyük annem bunun puta tapma olduğunu söyledi. Ben neden böyle söylüyorsun? Bu sadece hac ibadetidir dedim. Hz. Muhammed de böyle yapardı. Biz de yapmalıyız. Televizyonlarda İslam hakkında gösterilen şeyler doğru değil. Büyük annem benimle aynı fikirde olduğunu söyledi. Ben ona Halit Yasin'in konuşmasını dinlemesi için verdim. O dinleyip sadece Allah Allah sözlerinin dile getirildiğini söyledi. Ben de ilk zamanlarda maalesef Allah'ın başka bir tanrı olduğunu zannediyordum. Ama zamanla bu sözüm hepsini bağlayan ve tek kelime ile La ilahe illallah ile ifade edildiğini anladım. Allah birdir, ondan başka ilah yoktur. Büyük annem tamam ama senin tarafından bu sözün kullanılmamasını istiyorum dedi. Ben de hayır büyük anne, affet beni ama bu sözü söyleyeceğim dedim. Büyük annem de tamam söyle oğlum dedi. Yine bir gün internetten 10 dakikalık bir hadis daha indirdim. Bu hadiste iyi şeyler söyle veya sus deniliyordu. Büyük annemle çok farklı konularda ara sıra konuşuyorduk. Zaman zaman büyük annem büyük babama çok bağırıyordu. Ve ben bu konuşmayı ona dinlemesi için verdim. Büyük annem onu dinleyip ağlamaya başladı. Oğlum acaba her bir söylenen söz için ceza görecek miyiz dedi. Büyük annem düşünmeye daldı. Ve onun içerisinde bir şeyin uyandığını gördüm. O aslında tek bir tanrıya tapınılması gerektiğini biliyordu. Ama Hz. İsa'nın bu zincirin peygamberlerinden biri olduğunu ve Hz. Muhammed'in son peygamber olduğuna inanmak istemiyordu. Moskova'ya geri dönme vaktim geldiği zaman büyük annem benim daha iyi düşünmemi ve rastgele bir kiliseye gitmemi fakat katiyen camiye gitmememi istedi. Bunun benim seçimim olduğunu söyledim. Birkaç günden sonra beni arayıp kiliseye gidip gitmediğimi veya camiye gidip gitmediğimi sordu. Maalesef camiye hemen gitmemiştim. Belki de korkuyordum. Bu şekilde oraya nasıl giderdim? Gidince ne yapacaktım? İnternet yardımıyla Moskova'da camilerin bulunduğunu ve nereye gidebileceğimi öğrendim. Birkaç kez Olimpiyski arenasına gittim. Orası bize yakındı. Ama orada bir cami olduğunu bilmiyordum. Sonra o camiye gitmeye cesaret ettim. Yüce Allah'ın bir rahmetidir İslam nimeti.
insan Yüce Allah'a bir adım yaklaşmaya görsün, Allah o kulunu Moskova'da günah bataklığının ortasında da bulacak ve yükseltecektir muhakkak. Bekir artık Müslüman olmak için hazırdır. Bir cami bulup Müslüman olacaktır. Gittiği ilk camilerden hemen netice alamaz. Fakat kafasına koymuştur bir kere. Ne olursa olsun o Müslüman olacaktır. Tabelada nöbetçi imam bulunduğunu gördüm. İmama benim ailemde anlaşmazlık olduğu için konuşmak istediğimi söyledim. Fakat imam o zaman bir şeyler okuduğu için müsait değildi. Ne okuduğunu bilmiyordum. Belki de dua ediyordu. İnsanlar gelip ölüleri için veya daha başka şeyler için dua etmesini istiyordu. Ve o zaman imam pazar günü saat 12'de benim gelmemi söyledi. Yarın gelip baş imamla konuşacağımı ve onun tarafından hepsinin açıklanacağını vurguladı. Ertesi gün yarım saat önce geldim. Onunla konuşmak istedim ama onun kısa bir konuşması vardı. Orada insanların, dünyanın ve kainatın nasıl meydana geldiğini, nasıl yaratıldığını anlatıyordu. Ben çok dikkatle dinledim ve konuşmanın sonunda onunla konuşmak istedim. Affedersiniz ama sizinle şimdi konuşamam dedi. Ben size bir numara vereceğim, siz onu arayın dedi. Ve o zaman neden oturup İslam hakkında sohbet edebileceğim kişilerin olmadığını düşündüm. Çünkü onların bu konularda daha çok bilgileri vardı. O zaman internetten teknik okulumda birlikte çalıştığım Hasan isimli arkadaşımla yazıştım. Moskova yıllarca komünizmin inançsızlık sefaletini yaşamış. Bugünse Hristiyanlık adına yaşanan bir putperestlik. Ve insanları günah girdabının karanlıkları içine sürükleyen Moskova'da İslam'ı arayan bir genç. Müslüman olmak için gittiği camilerde ilgi ve sıra bekleyen genç. Elimizdeki İslam nimetini yeterince anlayamama adına, İslam ülkelerinde yaşayan bizlerin ibret alması gereken bir durum. Arkadaşı Hasan, Bekir'i bir camiye götürür. İslam'ın kardeşlik ruhu Bekir'in içindedir artık. Adeta Müslüman gibi yaşamaya başlar. Henüz şehadet getirmemiştir ama bir an önce Müslüman olmak ister. Sonunda o gün gelir ve şehadet mutluluğunu yaşar.
Hasan, kardeşim tabii ki görüşeceğiz. Ne zaman istersen bu konuyu konuşacağız dedi. Hasan'la görüştüğümüzde Novokuznesk bölgesinde bir cami olduğunu söyledi. Eğer oraya gidersek ve istersem imamla konuşabileceğimi söyledi. O camiye gittim ve Salih Hazırat'ta buluştuk. Sonra benim sorularımı sorduk. O zaman ben daha önce okuduğum şeylerin manalarını anladım. Müslümanlar kardeştir ve aralarında sevgi bağı vardı. Hasan bir gün Allah çok sevgilidir, kalbinde sevgi bulunanları Allah da sever. Bu sözler benim için çok önemliydi. Çünkü bence Tanrı'ya inanan insanlarda sadece bu gerçek duygular olmalıdır. Ama sevgi sadece Allah'a olmalıdır. Ben bunu anlıyordum. Sonra ana baba hakkındaki sorularımı sordum. Müslüman olursam onlara nasıl davranmalıydım? Bana onların olumsuz isteklerine karşı gelebileceğimi veya onların düşüncelerini destekleyebileceğimi söyledi. Fakat bir şeyi çok iyi anlamam gerekiyordu. Bu benim hayatımdı. O sırada önceki okuduklarımı düşünerek kıyamet gününde şüphesiz ne olacağını düşündüm. O gün biz ne annemizi, ne babamızı, ne sevgilimizi göremeyeceğiz. Yani onları bırakıp sadece kendi derdimize düşeceğiz. O gün biz tek başımıza Allah'ın karşısında ahlaki yükümlülük altında hesap vereceğiz. Hemen o anda bunları hatırladım ve beni bir korku kapladı. Nereye gidiyorum diye kendi kendime sordum. İnansız nasıl yaşayabileceğimi kendime sordum. Camiden çıkıp eve gittim. Bütün akşam boyunca bunu düşündüm. Bunu ne zaman ve nasıl yapmalıydım? Aileme ne söylemeliydim? O zaman kelime-i şehadet getirmem gerektiğini de biliyordum. Ve bunu nasıl yapacağımı düşünüyordum. Çünkü camiye yeniden gitmeye korkuyordum. İmam bunun benim için bir sınav olduğunu söyledi. Şu anda bu zorlu sınavdan geçiyordum. Beni Müslüman olmakla zorlamayacağını vurguladı. Ben bunu tek başıma çözmek zorunda kaldım dedi. Ertesi gün İslamiyetle ilgili yeni sorularla uyandım. Ve Salih Hazırat'ı aradım. Bu olay yaklaşık 2 hafta önce oldu. Onu aradım ve kendi isteğimle geldiğimi söyledim. Artık Müslüman olmak istiyordum ve İslam'ı kabul etmek istediğimi söyledim. Benim bundan emin olup olmadığımı sordu. Emin olduğumu söyledim ve sonra kelime-i şehadet söyleyip Müslüman oldum, şükürler olsun. Artık Müslüman olma coşkusuyla yanmaktadır Bekir. Ancak daha her şey yeni başlıyordur. Şimdi de İslam'ı nasıl yaşayacağını öğrenmek ve tam bir Müslüman olmak isteyecektir. Bunun için Arapçayı öğrenmeye hazırdır. Ve hemen 40 hadisi öğrenmeye başlar. O zaman İslam'ı daha çok nasıl öğrenebileceğimi düşündüm. İmam zamanla her şeyi öğreneceğimi söyledi. İnşallah yarın İslamiyet ile ilgili kurslar başlayacak. İnşallah Arapçayı öğreneceğim ve Kur'an'ı Arapça okuyabileceğim. Çünkü internetten bulduğum bilgilere göre Arapça benim için çok ilginç bir dil. O yüzden daha iyi anlayabilmek için Kur'an'ı Arapça okumak istiyorum. Kur'an'ın bütün bilgilerini öğrenmek zorundayım. Peygamber Efendimizin sünnetini örnek almak ve araştırıp öğrenmek istiyorum. Bu yaşam tarzı ve hadisler bulunduğumuz çağda dahi çok önemli İslam bilimleridir. Son zamanlarda 40 Hadis adlı kitabı okumaya başladım. Bu hadisler daha çok nasıl yaşadığımız ve ne yaptığımızı düşündürmeye yönelikti. Müslüman olduktan sonra insanlarla daha güzel konuşmaya başladım. Dünya görüşüm değişti.
Ve her sabah uyandığımda bu hayatta var olduğum için, bunu da Allah'a borçlu olduğum için Allah'a şükrediyorum. Benim evim ve ekmeğim var. Çoğu kişide bu yok. Tüm bunların Allah tarafından lütfedildiğini anlamaya başladım. Sensin gökleri ve yeri yoktan var eden, gerek duymadan yardıma yaratansın sen. Akıl almaz güçtesin, sen en güçlüsün.